album ya matimba ya gospel ya Xitsonga leyo tsokombela swonghasi. Bishop Mbombela va vuyile album ya vumbirhi va nga twa wena la ti ombanini. Album yi na nxaxamete wa tinsimu leti landzelaka: u ta hlamula tata Yehova eka swilo swa wena, tilo ra mahala a ri kona ra tirheliwa. u nga ni tshiki ni rhetemuka baba ngani tsekene retemuka baba Uwelela ka tatana, uwelela ka Yehova, uwelela ka tatana. emikareni album leyi ya hisa. Tikumele yona hi nkarhi lowu ngete ku vila. Foyinela eka nambara leyi vonaka kwala ka xikirini xa wena. Bishop Mbombela.